Assalamualaikum pemirsa semua, apa kabarnya nih? Semoga dalam keadaan sehat dan bahagia dimanapun Anda berada. Kali ini channel Sumber Manfaat akan membahas tentang manfaat kayu manis untuk kesehatan kita. Nah, selain untuk bumbu makanan, kayu manis ini memiliki khasiat untuk kesehatan. Kayu manis merupakan rempah-rempah yang beraroma manis. Kayu manis mengandung eugenol, minyak sirih, tanin, sinamaldehid, kalsium, oksalat, safrole, zat penyama, dan damar. Untuk kesehatan, mengkonsumsi kayu manis dapat Anda rebus dan meminumlah rebusannya dengan menambah sedikit madu. Nah, manfaat luar biasanya kayu manis ini untuk kesehatan kita. Yang pertama, mencegah diabetes, karena dengan mengontrol glukosa darah sehingga dapat mengontrol kadar gula darah. Terus yang kedua, mengurangi rasa nyeri haid. Kandungan serat protein pada kayu manis ini sangat disarankan untuk dikonsumsi wanita ketika haid. Dengan kandungan tersebut membantu mengurangi rasa nyeri yang terjadi karena kontraksi pada otot rahim. Fungsi yang ketiga, untuk kesuburan. Bagi pasangan suami istri yang belum memiliki keturunan disarankan untuk mengkonsumsi kayu manis ini setiap hari. Fungsi yang kelima, mencegah penggumpalan darah. Fungsi yang keenam, mengurangi sakit rematik. Fungsi yang ketujuh, mencegah penyakit jantung. Fungsi yang kedelapan, untuk obat antibakteri. Nah, bakteri yang ada di mana-mana bisa masuk ke dalam tubuh kita. Jika bakteri tersebut masuk ke dalam tubuh, belum tentu tubuh bisa menahannya. Maka dengan mengkonsumsi kayu manis dapat menjaga kekebalan tubuh dan mampu menangkal bakteri yang jahat masuk. Fungsi yang kesembilan, menghangatkan tubuh. Kayu manis ini dipercaya dapat menghangatkan tubuh di luar negeri ketika musim dingin tiba. Biasanya mereka mengkonsumsi kayu manis untuk menghangatkan tubuh. Fungsi yang ke-10, mengatasi Alzheimer. Manfaat selanjutnya, kayu manis ini dengan mengatasi Alzheimer. Antioksidan yang terkandung dalam kayu manis terdapat dipercaya menghambat penumpukan protein di otak yang merupakan salah satu penyebab utama. Fungsi yang ke-11, kecantikan kulit. Nah, teman-teman, itulah manfaat luar biasanya. Semoga video ini bermanfaat ya. Salam sehat selalu. Terima kasih. Assalamualaikum.